Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ko'ẽtĩ og̃uahẽma ryke'ykuéra ha ñane programa oñepyrũma avei ikatu hag̃uáicha peñemyangekói peikuaávo Yahweh Ñandejára ñe'ẽ ha tove pe iñe'ẽte voi toñembohapo mbarete porã pene akã kotýpe. Ka'ay ha torã lo hermano-kuéra. Jaha jiko hese hína, héẽ, ne'ĩraite jiko hína la japytu'u. Maymáva pene myangekóiva, Roy Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel pegua, táva Fran Itapúa Paraguay guive. Péina, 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 péina ñaime hína, jaha jiko hese hína, ha'etéma Ka'ay ha Torá Radio WhatsApp rupive. Avei ñaime hína Facebook-pe, ñaime YouTube-pe, ñaime Google-pe, ñaime Messenger-pe, aime ko'ápe. A la pinta, mba'éiko ryke'ykuéra, mba'éiko jaha hese hína. Nde, aguyje Pastor Sergio, gracias mante ejapoháre ore ko tembiapo avei ko techa ku'e'ikuéra, video'i, teléfono-pe g̃uarã jahupi hag̃ua Facebook-pe ha mba'e. Oĩetéma. Avei aguyje enterovetévape pe hopytýva'ekue orendive pe estudio de Gálatas. Ombyasy lo mitã opángo mba'éiko oikóta he'i, mba'éiko ijapóta, mba'éiko oikóta ko'ág̃a, ohótapa la ñane programa, opátapa, epytu'útapa. Ha pángo odepende la audiencia. Mba'épa peẽ, mba'épa peẽ peje? Mba'éiko pekalkula chupe jakontinuáta perekórõ curiosidad jaháta hese hína. Oiméramo ndapeikuaapaitéma ndapecherendusevéimamo ñakirirĩta, mba'e ijapóta. La ñande ka'aymi che ka'ay ha tora. Nde, mba'éiko Oĩ porã upéicha ramo ha'e. Si, ápe amoĩ porãta añete. Aexplikase hína algo py ha nahesakã porãiko lo mitãme ko, upéva ko jahecháta hína posiblemente jajapóta estudio de Efesios hína. Carta del apóstol Pablo a Éfeso hína la ha'ete ku lo mitã upéva jakontinuánemana he'i. Y que iñimportantekuete ko aĩ oĩ upévape he'i. Entre este mba'éicha tiko Evangelio de Juan y puede ser también ha jahecháta. Ma depende ma mba'eichaitéva ko'ag̃aitéve hína ndaiporivéirõ comunicación lo mitã. Más 595 985 162 975. Ndaiporivéirõ mba'eve hína hasta ahora ogana Efesios hína. Ha jahecháta ko'ẽrõ ko'ẽmbuérõ ivi. Pehendúta oĩrõ ohechahái oñepyrũ jeýrõ ka'ay ha tora ha péina ñañepyrũ jeýma he'ína Emilio Vázquez upéicha mba'éiko pa oiméne aikóta hína. Ha ko'ág̃a ko este ajapo jey ko programa porque oĩta iñeporandúvy. Nahesakãi lo mitãme pe moõiko oho ra'e Apocalipsis 1, 8. Mba'éicha la peteĩ Bíbliape oĩ he'i otra cosa he'i ha la nde'íri la Reina Valera-pe he'iháicha. Mba'e mba'ére ojefalsifika la mba'érepa la israelitakuéra omoĩ otroháicha ha nomoĩri la oĩ hag̃uáicha. Mba'érepa ha'ekuéra omoĩ ofalsifika ha la upéva pe versíkulo. Ha ijetu'u'ívo péva hermano querido Pévango nde la ndejapóiramo la estudio hebreo ha nde nderoviáiramo la Yahshua judío hague, ha oñe'ẽ hague hebréope ha la Biblia ojetradusi hague del hebreo a todos los idiomas, entonces ne g̃uarã falsificado opaiteta voi la Biblia hebrea. Upéva por lo menos gui la he'iséva chéve gui la oĩ alguno noĩri de acuerdo la ahendukasérõ peẽme mba'éichapa alguno cheja'o jeýma hína. Ohendu pe último tapykuevi rei la audio ha osẽ chami odefende la romanismo, odefende ha'e la término griego, odefende la nombre en español ha ipochy. Mba'éichapa ndajechajúta akambia ha chamío la Yahshua piko español. Ha'e piko onase España-pe. Ha'e onase guare piko la letra J mba'eveténgango ndopillái. Ha che ja'o hetáko ja'e chupe ko hermano mba'e ha jápo la ne hermano ko upéicha ndetrataña. Ipochy voi. Ha este al fin y al cabo he'i la posiblemente falsificación jeýnte la che ambo'éva hína py, ja nontendéi py. Ha arrespetado che la, la persona, pero che ndaikatúi ame'ẽ la irrazón peteĩ ojeequivokávape ha evidentemente ojeequivoka. Che akirirĩ ochugui ha ochupe oĩma nde gana nde reko la razón ha aexplika'ỹre chupe, entonces che apekáta. Amondoróta avei. Entonces añepyrũ aexplika ha no ndaikuaái che norrespondevéi che ontendépa, nontendéipa, ogustápa chupe, ndogustáipa chupe, otopápa la respuesta, ohekápa. Lo que sigue ijetu'u la nde, nde, nde eréramo la Reina Valera. La Biblia Reina Valera, upéa, upéante la verdad orekoha, ha la umi ótro Biblia oĩmbaiteha falsificado. Nde jodéta ryke'y. ¿Por qué? Porque la Reina Valera peteĩ traducción, pentendéna, péango peteĩ copia, péango ndaha'éi la original, péango peteĩ copia del manuscrito, péa ko Reina Valera ngo ojekopia manuscrito griego-gui mango ou péa. Griego-kuéra ombojere akue iñe'ẽme mango hebréogui. Primero oĩ hebréope la escritura. Upéi ohasa Grecia ñe'ẽme. Ha Grecia ñe'ẽgui ohasa Roma ñe'ẽme. Ha Roma ñe'ẽgui ohasa ñande la España ñe'ẽme ryke'y. Ha péago osẽ odefende que la Reina Valera péa ko oĩhaichaite péa péicha ojeskrivi. Ha ñande nikatu jakambia. Ijetu'uetereíta onendie la corrida porque la original, más escritura más original japresenta nde ndenderoviái porque upéva la adulterado. Tuichaiterei ojeequivoca aja, ndaha'éi upéicha. Ha pehecháta ha peñesorprendéta hína. Hetaiterei cosa oñepyrũ ta oaparece hína porque oĩ peteĩ kuatia jehai Ñandejára mba'e rehegua ojetopa va'ekue peteĩ itakuápe, itakotýpe, cuévape. Qumran-pe, upéva hekáta hína. Ko'ág̃a hetaiterei mba'e, upévape mba'e añoikũpa ojetopa ra'e, década del 40-pe, héẽ. Ha ojetopa upéva kuri. Ha upévape oĩ escritura de 2000 años de antigüedad ndojepokói va'ekue hese. Porque la mayoría la escritura cada uno kuri opoko hese ha oipe'a, omoĩ, oscribi, oborra, cada uno oraha la okomeniha otro lado chupe. Evatamína pe hebréoguima oĩ orova guare hikuái pe griégope. Umi otradusi va'ekue griégope hína umi ñe'ẽ Biblia ojapo va'ekue griégo ñe'ẽpe ja okambiáma hetaiterei mba'e hikuái. Ihomálgo hína. Péicha ko hína la enemigo omba'apo. Ha pe ojetradusikuévo del griego al latín, upe latínpe ojeskrivikuévo ojemoĩ jeýma ótra kósa. Ha pe latíngui ojetradusírõ guare españólpe ja ohasáma ñande ndaha'evéima la pe iñepyrũmbýpe oĩ haguéicha lo mitã, okambiáma. Héẽ. Ha upévare kuri pykokueheve la ja'e la bautismo trinitario. Ndaipóri la original-pe. Héẽ. Inclusive en la, en los primeros manuscritos. Ha pe jahecháta hína ág̃ante osẽ vove la pe estudio de ojetopa umi manuscrito-kuéra original antiguo. Ehecháta hína que la el, en el manuscrito original Noĩri akue upéva la bautícelo en el nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo. Péva umi ojetraduci rie la Biblia aretei riéma oñemoĩ pype. Más o menos pe en el año 300 en adelante ndéma oñemaneja ko'ã kuri aja. Pero upéva mbogue ndaipóri kuri, solamente oĩ en el nombre de Yahshua HaMashiach. Ha upéva jareko peteĩ evidencia la escritura antigua la omombe'úva nde upéva la peteĩ evangelio opyta va'ekue ojehai va'ekue la hebreo ñe'ẽme, evangelio de Mateo, ha Mateo de Chento oje'éva, upéva ikatúrõ peheka upe Biblia petopáta. Ha upéva la confianza avemie aja. Ha upévape ndofigurái la bautismo trinitario. Mba'ére, mba'ére entonces ko'ã Biblia ñande jarekóvape ofigura ir y bautizarlo en el nombre del Padre, del Hijo, Espíritu Santo he'i supuestamente Yahshua la he'íva upéva, pero eso es una mentira. Ha'e nunca nde'íri upéva araka'e ryke'y. Porque ni una parte ndaipóri la Biblia-pe la mavete ojebautiza hague la en el nombre del Padre, del Hijo, Espíritu Santo. Todos se bautizaron en el nombre de Yahshua HaMashiach. Hechos 2.38 y otros versículos kokueheve ja'e akue ja ñamombe'úma upéva aja. Entonces, mba'e la oikóva ryke'y? Nde ko'ág̃a upévagui che ha'e kokueheve ha ipochy pe tapicha porque ha'e he'i la upe che alee akue la Biblia upéva la ndaha'éiva verdadero he'i porque la mba'éicha he'i la eanuláta chéko na'anulái la Trinidad. Mba'éichapa che chéko alee peẽme la original-pe oĩva, oĩháicha. Pévy la problema, chéko na'anulái. Ápe ko la problema oĩ ñanembotavy umi otradusi va'ekue la Biblia ha ojekuaámango hetaiteímango oñeinvestiga, ojeaverigua. Ko'ág̃a hetave mba'e ojekuaáta pórke oĩma hína peteĩ arandukuéra Israelguáva ha ojehe'a hesekuéra ko'ág̃a umi kristianokuéra avei hína, pórke oñeme'ẽ en kuénta hikuái la hetaiterei pártepe había sído la Biblia oñemoĩ oñemoĩ'ỹ hag̃uáichapa káda uno otira irrelihión ládo. Ha ko'ág̃a ojepoko hína la ojeestudia hína la manuscrito original-kuérare ojetopa upe Qumran-pe. Ha upéva, upéva ni una parte ndojefalseái porque ni peteĩ ni peteĩ mburuvicha iglesiagua, ni una iglesiagua ndopokói upévare. Mavete ndopokói ijypáre porque ojedescubri va'ekue en la década del 40 aja. Ha umi otro sí, porque ja opokóma hese cada uno iládope otiráma ja. Opokóma oĩ va'ekue umi judío ndoipotái ojekuaa la Yahweh réra, oĩma va'ekue la cristiano griego, cristiano romano, ha hambre oñepyrũ lo mitã okambia, okambia omoĩ kósa omoĩ'ỹarã. Ha la Bíbliape ngo oaklara porãitei oĩ. He'i oĩ nde upépe la oĩra ombojoapýva tépa oipe'a, ovorra la ojeskrivíva upéva hendýta ha'e ndie. Ha péva ja lístoma. Sí, heta ojejapo. Péro osẽ ko hína a la luz heta mba'e ko'ág̃a la ñanembotavy va'ekue hikuái. Ha che ha'éte peẽme, el bautismo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo ndofigurái la Biblia original-pe. La escritura, la manuscrito original-pe, la Yahshua nde'íri upéva, sino ha'e he'i va'ekue ra'e che rérape. Ha upéva, upéva ndofigurái ha upévare ipochy ko tapicha aja. Péro, ha jahekárã la investigación, upéva, upéva ko pe Juan peporandu umi pa'ikuérape, umi obispo umívape, ha ke ochakáta peẽme la documento, La che ko ajapóma va'ekue peteĩ predicación upeaguigua. La verdadero bautismo mba'éichava. Péro ko tapicha no nohendúi umi agui aja. Ha'e ohendu pe huguairéntema ha pe Gálatape una parte ha'e onguare la Pablo mba'épa he'i aja. Ha osẽ ha'e ojustifika de una forma péro no no ndorekói justificación bíblica la he'íva ha'e. Ndéko la ejustifikáta o edefendétarõ la doctrina tiene que estar en la Biblia y tiene que estar avalado por algún apóstol de la Biblia. Ha pévango noĩri avalado ni peteĩ apóstol la he'íva che. La oiméne ijapostolkuérare mba'e la oĩ avalado porque la Biblia-pe ndaipóri la ha'e he'íva che. Entonces, un ndaipóri. Solamente un bautismo-nte hi'ári oĩ hína la válido. Ha Efesios 4:5-pe el apóstol Pablo he'i porãiteígui, Ha nde la ejebautisátarõ la trinitario ha ejebautisátarõ la nombre de Yahshua ha los dos ovalétarõ oĩta dos bautismo, mba'e la oikuaa. Entonces quiere decir que oñeañadínte akue upéva. Oñembojoapy, ojescribi ha oĩ la prueba. Ha los católicos he'íta nde ha'ekuéra oinventa hague upéva. Pero he'íta nde por revelación hague. Que aparte de la escritura ojerrevela hague chupekuéra que la upéva upéicharãha ja. Pero ya sabemos que no es así. Lastimosamente es un engaño, verdad? Ndikatúingo la ojehaipáma, ojerrevelapáma la escritura-pe ha péi no hesarái ra'e la heẽ, no, péango ofalta ha péango anga upéi pejapóta heẽ. Ha okontradecíma la escritura. No, ñandekatuvéima. El apóstol Pablo mba'e he'i, peteĩ ángel oguejyrõha penembo'e peteĩ kósa noĩri va'ekue evangelio-pe, nombo'éi va'ekue Yahshua ni ore norombo'éi va'ekue, upéva maldito ta he'i voi. Heẽ. Ijetu'u ko péina. Entonces upéva ko ajapose peteĩ aclaración vy'ápe la péa ko hablando ko tapicha umíva oporandu va'ekue upévare ha otro la oporandu va'ekue ko mba'éicha avei la la ojefalsifica he'i la ojepe'a la yo soy el alfa y la omega, el principio y el fin. Ha ojepe'a upéva oñemoĩ otra kosaite he'i. Ha entonces mba'éa la otra kosaite che ndaikuaái pero oĩ noĩri la original-pe oĩháicha. Ha entonces norekói ha'e idea mba'éapa la oĩa la Biblia israelita-pe ha mba'épa he'ise upéva. Ha he'ínema la ojepe'a hague. No, ojepe'a, claro. Ko, ko Biblia-pe, Reina Valera-pe oĩ, Yo soy el Alfa y la Omega, pero mba'éa la Alfa ha la Omega? Mba'éata upéva? Upévata nde'ikuaa. Mba'épa la Alfa ha la Omega? Alfa ha la Omega ngo la primera y la última letra del abecedario griego. Letra, primer letra ha último letra abecedario pegua del griego. Péro Yahshua-ngo ndaha'éi griego kuri. Héẽ, ha'éko nde'i nunca nde'i, osinóngo mba'éreta ñande ojetraduci español-pe ha mba'éta nde'írima yo soy la A y la Z he'íne marãngo upéicharõ. La cada idioma-pe ha'e moĩta la ndegustaháicha. No, ha'e nde'íri yo soy alfa y omega, ha'e. Ha'e nde'íri upéicha kuri, pa'ángo lo mitã ndéma otraduci upéicha, porque griego. Péa la he'i, péa la ja'e va'ekue, Yahshua-ngo nunca noñe'ẽi va'ekue la griego-pe, ha'éngo ndopredikái va'ekue, ha'éngo judío. Eh. Ha'éngo no, ha'éngo no ndopredikái griego ñe'ẽpe oñepyrũgui opa pe la iñevangelio. Hebreo-pe che amigo. Pendegustáke ndapendegustáipe, ndaha'éi la griego-pe, ha ndaha'éi la español-pe. Ha'e nunca ndaikatúi kuri he'i, Yo soy el Alfa y el Omega ha ha'e oñe'ẽ hebreo-pe. Mba'éicha la hebréope la he'i rangue upéva mba'e he'íta la primera letra y la última letra. Álef, primera letra del abecedario hebreo. Álef. Última letra del abecedario hebreo mba'éicha. Taf. Eh, taf. Entonces, upévare kuri ha'e olee ra'e kuri la Biblia víme. La omboy'y ndéko ha'e lo mitã icelular-pe, upévango ikatu pe omboy'y nde celular-pe la Biblia israelita. Ha upépe olee ha'e, upévango oĩ Apocalipsis 1.8, ha ndéko ekomparárõ la Apocalipsis 1.8 de, de la Reina Valera ha la Biblia israelita, etopáta ke ndojorahamo'ãi. Claro, porque la Biblia israelita omantene la iñoriginal, ha la Biblia Reina Valera ojokua chupe mba'éicha piko griego-pe. Ha upépe ja oĩta moõinte ti diferencia, porque Yahshua judío, ha la Reina, Reina Valera griego-pe. Ndikatu mo'ãiko ojoraha. Lo mismo que nde moĩ chue erese algo guaraníme, ha hebréope guáicha ipu otro, otraháicha ipu la hebréope, ha nde ere guaraníme, aja. Aja. Entonces, por ejemplo, la abecedario, abecedario-pe ñañemongetáta, la oĩta tuichaitei diferencia. La, por ejemplo, che ha'éta nde hebréope fe, fe, mba'épa he'ise? Emuna. Emuna ha'e nde. Aja. Ha nde guanehendúi nunca upéva pe palabra. Ha ndeikuaái. Ha nde eréta chéve no. Ápe, la Biblia-pe he'i fe. Ha péa la ovalea porque péa la original. Aja. Entonces jajodiscutíta ko mba'épe porque che ha'e nde hebréope la original-pe aja. Entonces, pero cuando se trata de abecedario hay una gran diferencia porque la abecedario en hebreo cada letra oreko significado. Ha ñande, la ñande, taha'e ha'éa nación-pe la abecedario, taha'e griego, taha'e latín, taha'e español-pe, ñandorekovéima significado la letra. Por ejemplo, la Alef, la letra Alef o la A en hebreo, allá, oreko significado. Ha la letra alfa del, del, del griego ndorekói significado. Allá. Ndorekói significado profético, ndorekói significado escritural, noĩri conectado con la escritura. Pero sin embargo, la abecedario hebreo oĩ conectado con la escritura, con la Torá, lo mitã. Eh, ¿por qué? De esa cada téra hebréope la umi oreko significado. Todos los nombres en hebreo tienen significado. Entonces, upéve, porque cada letra oreko peteĩ símbolo. Antes que oexisti la letra en hebreo oĩ va'ekue la pictografía. Ha pe pictografía upéva ha'e dibujo'i. Ha upéva cada dibujo'i orrepresenta peteĩ letra va'ekue. Por ejemplo, la letra Alef o la letra A en hebreo oĩ mbogue la letra, upéva teĩ vaka, teĩ guéi akãngue, teĩ guéi akã, la hova ha la hatĩ. Upéva va'ekue la letra A, upéva la Alef va'ekue. Entonces, ha la Taf, upéva T, echa hína, T-pe opa ha'e la última letra del abecedario hebreo. Ha la español-pe katu Z-pe opa, noñokonkordamo'ãigui. Ha péa pe Alef ha Tav, pe kurusu, upéva kurusu hína. Peteĩ kurusu ra'anga tipo palo cruzado, upéva la Tav. Entonces nde la emoñe'ẽ hag̃ua la Alef Tav mba'épa he'ise, rentende arã mba'épa he'ise pe guéi akã ha upe kurusu'i. Héẽ. Ha upépe epilláta mba'érepa ra'e la he'i la yo soy el Alef Taf. Héẽ. Ha oĩta ti diferencia, tuicha la diferencia la yo soy el Alfa y el Omega, el principio y el fin. Héẽ, principio y fin he'ise ra'e aja. No. Upépe iprofundo hína. Porque jaleemi mba'épa he'i original-pe, o sea, la, la versión más original-pe, jekopia va'ekue el más original-pe aja. Ha jajapóta la ñane comparación. Entonces jaike Apocalipsis capítulo 1, versículo 8-pe. Español-pe ikatu hag̃uáicha ñantende aja. Yo soy la Alef y la Tau. Yo soy la Alef y la Tap. Oĩ otro versión. Bueno, viene a ser lo mismo. Tap. T. Che ha'e la letra A ha la letra T. Entonces, upépe he'i, Dice Yahweh Elohim, el que es, y el que era, y que será, el Omnipotente. Pero nde upépe py lo mitã he'i hecháva hína he'i ha'e la ya, no. Por medio de Yahshua HaMashiach oñe'ẽ el Padre. Pero ontrega peteĩ profecía upépe, la ita'ýra rehegua, pe Alef ha Tav. Ha upéva jaexplikáta hína. Pero nde eleéramo la nde eleéramo la Reina Valera, nde raháta otro ladoite voi porque ombopukuve voi hikuái upépe. Upépe ha'e he'i, Yo soy el Alfa y la Omega, el principio y el fin, dice el Señor, he'íva. Mávapa hína la Señor upépe? Ndoespecifikáinte. El que es y el que era y el que ha de venir, he'i. El Todopoderoso he'i jey. Pero sin embargo la original-pe noĩri péicha. La original-pe, la ñande jarekóvape hína la copia más, más fiel al original-pe noĩri upéicha. La upépe he'i, Yo soy la Alef y la Tav, dice Yahweh, Elohim, el que es, yo soy, y yo seré, el que es y el que era, yo seré, yo seré. Umi aviolado ou hína, pe yo soy-gui ou hína. Guatamína la héra moõpa ojerrevela hína. Yo, el que es y el que era y el que será, el omnipotente, omnipotente. Bueno, entonces la mala omnipotente Yahweh, ñande ja'éma kuri, jajapóma kuri peteĩ estudio que la túa ndaha'eiha ta'ýra, penemandu'áva hína ojerrevela hag̃ua Pedro-pe. Mateo capítulo 16, versículo 16, 17-pe. He'i hag̃ua ha'e Yahshua-pe, Tú eres el Hijo del Elohim viviente. Ha Yahshua he'i chupe, Feliz eres, Simón Pedro, porque esto no te ha revelado carne ni sangre, sino mi Padre, he'i chupe. Che Túa orrevela nde la che ita'yraha, que che ndaha'eiha ha'e aja. Entonces jahechái kuri Efesios 1, 3-pe, ha upévare lo mitã loipota kuri ajapo la estudio de Efesios. Upépe jahecha kuri he'i Pablo que Yahshua orekoha la ijára ha la itúa. Ha entonces quiere decir que la Yahweh ha Yahshua ndaha'éi el mismo. Ha ndaha'éi la, el hijo no es el padre, el padre no es el hijo. Entonces oĩ peteĩ confusión porque ápe Reina Valera-pe ha kóa ko lo mitã olee vove ontende maimi. Ápengo Jesús ha pero ha ha Jehová uno ra'e. Héẽ, porque ha'e jeýnte la oñe'ẽ. No. Primero nde ehecha kuri, inclusive oñe'ẽ ángel hína kuri. Héẽ, primero oñe'ẽ peteĩ ángel hína kuri. Héẽ, upéi katu de repente etopa oñe'ẽ Yahshua, ha upéi de repente etopa he'i che ha'e la túa, he'i. O sea, el Padre se manifiesta, el Padre habla, usa a los ángeles y puede usar al mismo Yahshua oñe'ẽ hag̃ua ha'e rupive. Héẽ, porque nde erérõ ápe Yahshua la, entonces en mi parte oñe'ẽhápe peteĩ ángel, entonces mba'e la oikuaa upe ángel la Yahshua he'i pio. Péva la problema. Entonces, ijetu'úta upéva. Muy bien. Este, ahechakase nde ko'ã peteĩ versículo, por ejemplo, pe ñasẽ hag̃ua la duda hína. Apocalipsis capítulo 2, versículo 7. He'i, El que tiene oído oiga lo que el Espíritu dice a la iglesia, he'i. Máva la oñe'ẽ guive, el Espíritu he'i aja. Entonces nde eréta, ma'ẽ, la Espíritu Santo ngo Jesús ra'e, porque Jesús ngo la ojeaparece va'ekue upépe, he'i umi hermano. O nde eréta, Yahshua es el Ruach, o Yahshua es el Espíritu, porque acá, no. Entonces, mba'e la oikuaave? Vemos ahí la manifestación, ¿verdad? Cómo se manifiesta el Hijo por medio del Espíritu Santo. Allá. Ha upéichante ahí la Túa ikatu oñemanifesta la Ita'ýra rupi o ikatu oñemanifesta la Espíritu Santo rupi. Ha upépe la oñeconfundi lo mitã oimo'ã la Yahshua ha Yahweh uno. Eh, la misma persona, pero ja'éma, jajapóma pe estudio kuri eh, ndaha'eiha. Eh, este, Eh, por ejemplo, Apocalipsis capítulo 1, versículo 1 pe he'i la revelación, eh, Reina Valera, de Jesucristo, que Yahweh le dio. Ha pe oñe'ẽ dos persona-re. Ehecháma hína que ndaha'eiha el mismo ha'ekuéra. Entonces la upépe he'ihápe hína, yo soy el alfa y la omega, claro, está usando el Padre, le está usando al Hijo para hablar por medio de su boca. Mm. Entonces, eh, moõpa la entende hag̃ua eh, he'i eh, que ha'e ohecha hague upépe peteĩ visión. Eh, Juan ohecha hague peteĩ visión, ¿verdad? Entonces oñepyrũ ojerrevela chupe. Pero ma la revelación de Jesucristo he'i, que Yahweh, o la revelación de Jesucristo que Dios le dio, o la revelación del Mashiach, Yahoshua, que Yahweh le dio para manifestar a su siervo la cosa que debe suceder pronto, y la declaró enviándola por medio de su ángel a su siervo Juan. Mami, jatopa. Yahweh orrevela ita'ýrape. Ha ita'ýra heta ojapo jey pe revelación Juánpe por medio de ángeles jey avei. O sea, jatopa pépe tres personajes. Tres seres. Dice, Yahshua, dice, que revela lo que Yahweh le dio a él para manifestar a los siervos lo que deben suceder, la oikóta. Eh. Por medio de su ángel, jey. Entendéva hína la oikóva, tres seres. Eh. Ojerrevela, Yahshua orrevela Juánpe. La itúa Yahweh he'iakue chupe ángel rupive. Entendéva hína la oikóva, ijetu'u'íko hína péva. Entonces, ndikatúi nde ere ma'e péva con ángel ko Yahweh aĩ ra'e, ma'e péva con ángel ko Yahshua aĩ, ma'e péva con, con ángel ko Espíritu Santo aĩ, ñamezclapaitéta. Ñañatende aún mba'épa la oikuaa, mávapa oñemanifesta por medio de quién. Puede ser la manifestación del Padre por medio del Hijo, puede ser la manifestación del Hijo a través de un ángel, o puede ser la manifestación del Padre a través del Espíritu, o la manifestación del Hijo por medio del Espíritu Santo. Eñatende la contexto. Entonces, mba'e la he'iséva ñande ápe ko eh, el primer lugar oĩ nde ehecharã que la revelación es de Yahshua HaMashiach, y esa revelación que Yahshua ojapóva hína ome'ẽ chupe Yahweh, pero heta veces Yahshua orrevela por medio de ángel. Ha entonces ñatende porãrã upéva. Eh, ndaha'éi que ápe oĩ los tres un solo ser kuérape jaháta chupe ko ñainterpreta vaipágui. Mm, peligroso hína péva. Muy bien. Entonces, jaexplikána entonces mba'épa he'ise la Aleph Tav. Ha la Alfa al Omega ngo he'ise principio y fin he'ise hermano. Upéva he'ise la Alfa y Omega. No, Alfa y Omega, primera letra del abecedario griego y es la última letra allá. Entonces, eh, ha la Aleph Tav, sí, es la primera letra del abecedario hebreo, hebreo, y la última letra del abecedario hebreo, nda'éi griego hína, hebreo. Pero, ¿cuál es la diferencia? Que ko'ã letra nde ejuntáramo oñondie la A ha la Tav, o la T, eh, ha emañáramo la isignificado de la Ale-re, peteĩ guéi hatĩa hína, peteĩ guéi rova rehecha peve, cabeza de guéi, ha rehecháta peteĩ kurusu, upéva oreko significado profético. La upépe la el Padre he'ía hína ra'e por medio de esta letra he'i chupe hína oĩha peteĩ este poderoso, porque la cabe, la Alef, la, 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 la guéi akã he'ise eh, fuerza, poder ha líder. Fuerza, poder, líder he'ise la cabeza de guéi. Pa la pictografía upearã rentende ha pe la pe hermano ndoaceptái. Oimo'ã ñeinventante. No. Ha oĩ hína che irũ escritura. Eh, pearãeteve, peicharãeteve ojescribí hague. Bueno, mba'e la he'iséva upéicharõ upépe la oĩhína? Oĩ peteĩ guéi akã ha peteĩ kurusu'i ojoykére. Upéva mbohe'ise, la kurusu he'ise este firma de un pacto ha he'ise este peteĩ marca, he'ise alianza, he'ise upéva avei. Eguatamína hína. Entonces nde emoñe'ẽtarõ upéva ha he'ise hína upépe que peteĩ líder poderoso Orekóva peteĩ fuerza ha la cabeza de buey he'ise unidad, porque la los dos cuernos he'ise dos poderes oĩva unido, oñondie, junto oĩva. Oĩva peteĩ akãme, peteĩ pensamiento-pe he'ise upéva, porque cabeza de buey-re oĩ, dos oĩ dos cuernos oĩ, ha la cuerno-ngo he'ise poder. Entonces he'ise Pe, oĩ dos poderes, oĩva peteĩ como cabeza hikuái, peteĩ akãme oĩ hikuái, peteĩ ñe'ẽme, peteĩ pensamiento-pe. Una cabeza con dos cuernos. Qué quiere decir eso? Que ko'ã dos cuernos oreko poder ha oĩ peteĩ pensamiento-pe. Yahshua ha el Padre. Upépe ha'ekuéra la uno, en el pensamiento, en el propósito, en la comunión. En los planes del reino es uno. Ha pe omenda será una sola carne he'ingo allá, pero sin embargo dos personas. Ha'ekuéra upéicha he'ígui. Entonces, uno, uno de estos cuernos que representa la, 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 el poder que representa, que representa al poderoso y que es un líder que tiene fuerza, he'i ave la isignificado allá. Ohóta he'i peteĩ kurusúpe, peteĩ ojapotaha peteĩ mba'e alata peteĩ kurusu, ohotaha ojapo peteĩ firma, peteĩ pacto, peteĩ alianza. Ha upépe ñantendéma de qué está hablando ahí la Alex Tan mba'épa he'ise. Hi'ãitéva ko la cámara ha jetu'u'i ko la véicha pentende hag̃ua hína, pero por lo menos perekóta idea ja. Entonces pe cabeza de buey he'ise, pe dos cuernos he'ise oĩha la dos poderes en un mismo pensamiento, peteĩ el Padre ha otro el Hijo hína, oĩha en unidad pero son distintos, ndaha'éi el mismo, porque peteĩ la Padre ha peteĩ el Hijo. Padre, Yahshua he'i va'ekue mi Padre es mayor, he'i oĩ, salí del Padre y a mi Padre volveré, he'i oĩ ha'e. Entonces, péa ko uno ha ko un cuerno ko ha'éva Yahshua, péa orrepresenta peteĩ líder ombou va'ekue ko poderoso, pero ha'e oreko fuerza he'i Yahshua ko ipoderoso he'i aja, pero ha'e enviado he'i. Pero la al fin he'i, la última parte, péa ko líder poderoso ha'éva Yahshua, uno de los cuernos, oje, ojapóta peteĩ alianza, ofirmáta peteĩ pacto, orekóta marca. Ha upéva la tap, la letra tap, kurusu. Ha upépe jahe'ipaitéma nde. Upépe jahe'ipaitéma nde mba'éichapa ha'e omano va'ekue entéro omoĩmbaite upépe. Upévango he'ise ra'e. Pero sin embargo la Reina Valera ndeko ombojoapy chupe principio y fin, dice el Señor he'i que el que era, el que ha de venir nambre oho rei es el Todopoderoso aja. Entonces okonfundipaite lo mitãme porque nontendéi mba'épa la Alfa ha Omega ndaha'éipa la traducción original. Alef Taf. La Alef ha la Taf. Aexplikáma peẽme mba'épa he'ise upéva. Oĩ peteĩ profecía upéva upe létrape. Que el Padre oipuru el Hijo-pe oñe'ẽ hag̃ua a través del Hijo. La misma cosa, el gobierno del Padre va a ser a través del Hijo en el reinado periodo milenial. Lo mismo que el Padre orreináta hína. Porque ha'e oúta con el poder del Padre, ndaha'emo'ãi ipoder reheve. Entonces lo mitã ontende vaíma pype. Oimo'ã la, oimo'ã la Yahweh creador voi la oúta orreina hína aja. Pero sin embargo he'i porã ñande que upa ita'ýranteha. Ha Primera de Corintios capítulo 15, versículo 23, 24, 25 he'i nde que la ita'ýra ánga ontregataha la reino oñekumpli vove la periodo milenial ontregataha la otro cuerno-pe al, al Padre. Héẽ, epilláva hína, ke ndaha'emo'ãiha el Padre hína la oúva, sino el Hijo, ha dos distintos ha'ekuéra, porque el Hijo entregáta la reino al Padre. Primera de Corintios 15, 23 en adelante. Bueno, ha ojesujetapaite hague entero mba'e Yahshua poguýpe he'i. Ha ovencepaitéta la enemigo-pe. Menos he'i, ndojesujetamo'ãi chupe la ome'ẽ va'ekue chupe la poder, he'i, ha má la ome'ẽ va'ekue Yahshua-pe la poder, el Padre. Ahí está, dos personas distintas, ndaha'éi el mismo. Bueno, pépe ña, ya por lo menos añeha'ã aclara peẽme. Ha pépe nañamo, ñamog̃uahẽ ijapýpe péva porque o si no hypyvéta ánga ha'embe po hesape'a po hesambotyvéta. O peikuaa ndahesakã porãirõ ág̃a napentende porãi ave. Pembou che peteĩ audio'i ha por lo menos foto ahechakáta peẽme ha aexplikáta peẽme upépe. Oĩetéva oike. Ñamog̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo ko araguápe ha'éva hína Ka'ay ha Torá, Roet Emilio Vázquez ndivéi. Jajotopa jeýta vokoieténte Radio Guasa rupive. Jajotopáta lo mitã. Ah, shalom, shalom.